Республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарас тата ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫкӗрет. Ашшӗ-амӑшӗ те хӑйӗн ачине тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшать. Патриотизм туйӑмне ӳстересси, Тӑван ҫӗршывӑн мухтавлӑ ҫар кунӗсене асра тытасси, волонтерсен юхӑмне аталантарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ-пуҫа видеокӗпер мелӗпе йӗркеленӗ. Паянхи кун ҫамрӑксем ҫар пурнӑҫӗпе ытларах та ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Республикӑра шырав отрячӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Сӑр хӳтӗлев чиккине чавма республикӑран пин-пин ҫын хутшӑннӑ. Шкул ачисемпе студентсемшӗн ҫак тапхӑр уйрӑмах интереслӗ, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хыпарсӑр ҫухалнӑ е виллине пытарман салтаксене тупса вӗсене халӑхра ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркепе пытараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫамрӑк ӑрӑва тӗпчев ӗҫӗпе кӑсӑкланма явӑҫтарать. Ҫамрӑксен федераци агентствин ертӳҫи Григорий Гуров палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра Чӑваш Республики патриотлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫакӑ уйрӑмах коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта туйӑнать. Ҫамрӑксем аслӑ ӑрури ҫынсене ҫак вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех больницӑсенче те волонтерсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ ыркӑмӑллӑх юхӑмне аталантарма пулӑшать. Ҫавӑн пекех Григорий Гуров пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑри ҫамрӑксем Ҫӗнтерӗве халалланӑ проектсенче те тӗплӗн хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра кадет юхӑмӗ те анлӑ сарӑлнӑ. Кадет класӗсем 208, вӗсенче 4790 ҫамрӑк ӑс пухать, пултарулӑхне аталантарать. Шкулсенче патриотизм клубӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн шкул ачисем Раҫҫейре иртекен патриотлӑ ӑмӑртусенче те малти вырӑнсенче. Ҫулсерен республикӑра кадетсен балӗ, кадетсен спартакиади иртет. Орленок, Зарница ҫак юхӑмсем те ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ, палӑртрӗ ларура вӗрентӳ министрӗ.